Ne käämil hava büün. Ey, sölämä, ayol. Bölä havada sade bir şaşlık etişmeer. Aha. Baf. He, bän dä iyärim bir şaşlık şindi. Kimä ne, bunnara sa hep imää ver. Kelepircik, ya yap zakaz, bir-iki kanatçık ateştä pişmiş, ha? Baf! Ne sän? Ne işittin? Ama olsunnar islää pişmiş. Neçinki benim aurtlarım yufkaca. Çiineyämeerim ölä nicä ileri. Vaf! Pirko, o kütmek sendän taa büük. Naşey yapacan onunnan? Bana kalsa, ateşä deyni. Olmalı, şaşlık pişirecez. Vaf! Kütmek büüceräk bereketli yanacek. Halis şaşlık pişirmää deyni iş. Kimä ne? Nezaman doyanacanız bir kerä?